Pasiri semanawa khaysa provincia Aroma, municipio de Calamarca markaruxa, akax gobernación tuqitx luqtawayarakitapawa personería jurídica. Provincia Aroma, cuarta sección, municipio Calamarca markaruxa, gobernación La Paz markatxa, luqtawayarakiwa personería jurídica, ukhamaraki mä estatuto orgánico. Aka wakicht'äwixa apasiwayarakiwa pasiri 4 urusarkipana junio phaxsitxa. Uksa tuqiruxa gobernación tuqitxa chikancht'asiwayarakiwa secretario general Ricardo Mamani irpirixa. Aquí tiene su personería jurídica. Usted, como comunidad de Calamarca, ya están reconocido por el Gobernación Departamento de La Paz. Ukhamakipanxa, David Pari Soria, presidente de Consejo irpirixa wali yuspagart'asawa jallallt'awayi gobernación tuqiruxa, ukhamaraki kusisiña chuymampiwa katuqt'awayapxaraki documentos Calamarca markatakixa, akhamatwa irpirixa arst'awayaraki. Este es un certificado de nacimiento donde el gobierno departamental de La Paz reconoce, hermanos y hermanas, que Calamarca está aquí, hermanos.